Apa saja. Eh, jelek, sana lo jelek, sana. Bisnis, bisnis, bisnis penting ya. Bisnis ayo penting bisnis. Iya, Saya temenin lagi. Iya. Ya, Mama cakep ya. Iya. Tenang aja. Jangan di meja. Selama ada Bang Mama di sini nggak ada yang rese. Siapa aja? Nih, Her, siapa yang berani rese? Kita tak kering, kering, kering. Halo, dadah. Tukang sepeda. How are you, Bella? Ile, Sis Erna hujan-hujan masih bisnis aja. Namanya usaha, Hah. kagak perlu hujan, kagak perlu panas. Yang penting kan untungnya. Iya sih. Nah, tahu kan? Gimana? Ya udah gitu aja. Nih, Ana mau tanya nih yang kemarin bagaimana? Laku nggak? Lumayan. Terus tapi yang banyak ngambil nih anak-anak sekolahan. Anak-anak sekolahan. Iya, kagak ngapa? Bagaimana sih anak-anak sekolah? Emangnya bener dia bayarnya? Bener. Terus? Apalagi nih yang kata jajannya bangsa gocap, cepek. Nah, itu jadi langganan tetap di sini. Nah, terus Heeh. kan di sini kebanyakan remaja gang bengek itu kan rese-rese. Doyan dia pada. Doyan sih doai. Doai. Doyan sih doai. Yo, Anak-anak sih ngomong doai. Kagak ngapa sekali-kali. Ya cuman nyanyi kagak gablek. Nah, terus dia duitnya dari mana dong? Nah, makanya dari itu masalah ada juga sih yang nekat satu dua orang yang nekat nyolong uang belanja maknya dia beliin. Kagak nggak perlu pikirin mau nyolong dari mana, kayak yang penting dagangan kita laku, tahu. Maklum kan ini duit orang barang orang gedongan kalau yang begitu ya. Nah, terus? Kalau masalah anak-anak kampung bengek sini, paling juga dia belinya minuman. Nah loh, Jatuh bentar. Ini minuman. Yang kata belinya sebotol maboknya seharian, nyebelin. Boleh leh. Namanya orang usaha, emang sasaran kita tuh emang tukang mabok begitu. Kita cekokin dulu minuman nih, Udah gitu dia beler, baru kita suruh beli. Kan dia usaha, mau dari mana ke duit, yang penting dia beli. Iya. Yang penting kita kan untung. Iya, juga gitu aja deh. Nggak usah susah. Kalau mama apa gimana? Mama? Iya, kemarin ada 4 biji, 4 biji, 4 orang. 4 orang kesini nanyain. Yang bangsa orang prestasi. Prestasi. Iya, prestasi. Pengen sih ngomong tinggi. Iya, prestasi. Maklum namanya udah tua. Iya, boleh. Nih, boleh lah ya, dengerin ya. Justru emak-emak itu kan duitnya tuh pasti banyak aja. Iya. Kerjain kalau perlu yang benar kita bikin nggak Iya, benar. nggak pada stres, Biar dia pada stres stres. gitu, ah. Kalau udah stres kan yang kita ditinggal nggak lakinya tuh, gampang, yang ditinggal lakinya, pada kesini pada beli. Yang kata bisa geleng-geleng begitu. Terus kalau dia udah stres, kita cekokin tuh gampang. Oh, iya, Jadi iya. gini aja boleh leh, biar dia benar kita bikinnya nggak benar. Bisa aja nih si Erna. Bikin kita pada stres, pada frustasi Gitu. gitu. Tapi kan untungnya gedean ya. Nah, Jadi yang penting untung ya. aja udah. Iya, yang penting money, money. Iya. Gitu. Tapi ngomong-ngomong, Kenapa? restorannya kurang dikit nih. Tuh, biasa dia mau ngerayu dulu. Bukannya apa? Orang sih pinter Bukan banget. kenapa-napa. Kemarin kita nyobain satu. Nah, terus bagaimana enak? Loh, enak juga. Sampai geleng-geleng begini. Nah, terus si abang bagaimana si abang? Nah, entuh. Laki saya sampai bingung. Ya anak kenapa sih ini orang katanya kalau ditanya oglek, ditanya oglek. Terus minum satu biji oglek. Nah, kalau dua apa gimana? Boleh waktu kemarin dipanggil dia jawabannya apa? Oglek mulu begini. Oglek aja. apa enggak? Lah oglek aja. Ogah gitu? Iya, ogah. Nah, itu minum atu. Ya tuh, kalau dua gimana? Kalau mau mantap? Iya. Ntar Podela minum 2 biji, terus langsung bilang, ya iya iya. Iya. Iya bisa Beres kan? Iya. Nah, Nah, kalau 3? Kuburan urusannya. Lagi iya sih nenek-nenek pakai nyoba-nyoba. Orang mah jualan aja. Kemarin mama bilang gini, Lele masih ada tuh lihat pelang kemarin katanya, emang kenapa? Bisa geleng-geleng. Itu kan orang lain kok. Dagangan mah kita jangan makanin. Kalau perlu kita jualin sampai habis. Yang penting kita mah maninya aja, Namanya duitnya pengen aja. Ya udah cukup sekali-kali. sekali, yang besok-besok jualin aja Kurang udah. ya. Biasa kurang aja. Iya, Terus udah. bagaimana nih? Kurangnya kapan nih? Besok lagi tuh kalau yang laku ya. Berapa nih? Cepet. Wah, sama duit paling ngapal, lebihin kayak gitu. Barang cuma dari sono segitu, kagak Dasar. belum laku lagi belum ntar. Anak sekolah ini bentar lagi juga pada datang. Nah, terus sekarang bagaimana? Mau lagi? Utang lagi nggak? Lah iya biasa ngebon. Barang sih mau, giliran utang jalan terus, dasar nenek-nenek. Nih, Ini berapa kalau puluh nenek nih? pegang nih ada berapa puluh ya? Udah hitung sendiri dah, gue nggak tahu. Lah iya, Allah. Lah ngitungnya susah, padahal pakai ginian ngitung nih. Ya Allah, jualan bisa, ngitung duit bisa. Giliran ngitung duit aja apal banget, 10.000 aja kagak ada lebih. Itu nyuruh si Udin itu ngitungin lah kagak bisa. Untung dia kagak tenggak ya. Jangan, jangan, kagak apa-apa. Ini Empok pegang dulu. Iya. Besok Empok setor lagi sama Ayah ya. Jangan kurang, awas. Iya. Eh, ini Mau nyobain satu lagi nggak boleh? Ya tapi bayar, bonus mulu. Bisa perhitungan nih sekarang nih. Temen is teman, business is business, tahu? Iya. Oke? Oke. Sekarang ayo pulang dulu. Iya. Empok jualan yang laku. Beres ya? Ayo pulang ya. Iya deh. Ini minuman taruh mana nih? Sini aja sih. Nah. Nih, taruh ya. Hati-hati ntar ada orang. Jangan ketahuan ya. Iya. Hati-hati, ini bahaya nih, mahal gue beli. Sekarang ayo pulang dulu ya. Iya. Ditungguin. Makasih ya. Mau ini lagi. Iya. Supply Sepeda, yang lain. sepeda. Sepeda. Tadi apa itu baru-baru datang sini pakai sepeda. Oh, sepeda, iya. Kalau mau pulang bahasanya apa? Goodbye, Polela. Bye. Iya. Tambah lagi. Ayo, makan apa banyak. Makan, makan. Ada gua. Tambah lagi. Saksikan, saksikan. Iya. Sampai juga. Minum, bayar apa Hei, tambah lagi, tambah lagi. Tambah lagi. Tambah lagi. Teler lo. Oh, ya teler. Mantap. Kering bang, kering. Kering. Erni mana Erni? Er. Er. Erni. Erni. Erni mana Erni? Erna. Erni. Erna. Sampai dua ya. Ayo minum lagi. Minum. Ayo mabuk, mabuk, mabuk. Ayo, jangan mabuk. Ada gua, terus tambah lagi. Terus sampai juga. Asik. Terus. Ayo joget. Mau bayar. Gua dong yang joget sama dia. Sampai kedua. Lu mabok, lu mabok ya, mabok. Kamu mabok, mabok lu ya. Lu mabok, lu mabok. Kamu mabok. Jangan mabok, jangan mabok. Jangan mabok. Tenang, tenang. Ini bukan mau ribut. Ini minumannya mana minumannya nih? Mana mana nih? Udah. Bang Darin. Bang Eden Ente mabok-mabok tapi jangan rese tahu. Siapa mabok? Siapa? Kan Nora lo, Nora lo. Lu juga ya, ayam kandang sana. Tenang aja. Gua ngatain dia ayam kate, padahal dia yang kate. Her, apa betul-betul Her cinta padaku? Tergantung. Tergantung gimana, mana? Banyaknya isi dompetnya. Apa mau saya cabut sekarang? Berapa lembar mau? Semuanya, semuanya. R. Sakit. Bang Nirin, Bang Mamat. Ayah nyanyi udah. Udah. Ente mabok udah. Belum. Udah. Joget udah. Mamat nggak mabok, Enggak, Mamat enggak mabok, cuma puyeng doang, puyeng udah. Duduk, ente mentang-mentang pendek duduknya di meja lah. Lu duduk di situ. Duduk lu. Ya. Sekarang kita kagak perlu ribut. Jangan teler. Bang Nirin terusin minum, Iya. terusin mabok. Ayo mau bisnis dulu sama Polela ya. Eh, kamu jangan kemana-mana, betul-betul. Betul-betul bijaksana. Sebentar sayang. Aku melayang-layang, ingat istriku. Jadi, akhirnya apa jadi apa nih? Kalau mau apa saja. Jelek, sana lo jelek, sana. Bisnis penting ya. Bisnis ayo penting dulu bisnis. Iya, Saya temenin lagi. Iya. Ya, Bang Mamat cakep ya. Iya. Tenang aja, Er. Jangan di meja. Selama ada Bang Mamat di sini nggak ada rese. Siapa aja? Nih, Her, siapa yang berani rese? Kita tak kering. Whisky. Hei, pelayan. Nasi goreng apa kambing gubak? Wah! Kambing gupak, apa itu kambing gupak? Minum lagi. Apa itu kambing gupak? Apa itu kambing gupak? Apa itu kambing gupak? Itu kambing gupak. Kami pakai minum ini biar besok.